Tere tulemast, kas te kuulete mind? Siis püüan selle jooksa, mis on antud on, tuttavaks saada serveri poolset veebirakkumist õpikuga. Mõni ehk on puhkinud ja mõned sealt tulevad vaatama, et mida ja kuidas sellega teha kannatab. Kursuse materjalid põhjad asjaga vaadeks, mille kohad ei saada on. Tässä viidetena ligi. Ja teeb siis selle õppiku enda materjali õppide kaupa ja siis ka võige pikema versioon sellest samast kraamist. Ja katsume koos teha mõned näited, mille jaoks siis panin väiks eraldi vaba terveri püsti, kus saame katsetada ja kus pärast kohti kätte saada on. Ja siis taidid asemel mõned väiksed punktid mõneks kõigepealt räägin. Ehk siis, mida sellest materjalist loota võid? Materjali kokkupandud sai, mõtlesime valisime, et mis kuhutada. Lendi pooleks, mis vahedelast rääkisin, see kõik selle võid on vahedelma jaostit. Ja servide poole ta tehab teema SQL. Ehk siis meie võtta uuringute järgi vähemalt pool, aga mõne väitele ka kuni 80% veegi väitelest on otsapidi vähemasti teha perset, mis seal annapasja taga on meidi isekogune asja, aga MySQL on küllalt levinud selle juures. Tasuta saab hakkama selliste mahtudega piisavalt, millega saavalik inimese saab koodi kohti kirjutada. Et selles mõttes on üks üsna tänuväärne lugu. Materjal on koostatud nõnda, et kannatab täiesti algust alustada, et inimesed, kes pole varem programmi kirjutanud, hakatakse lihtsamate teemadega peale ja pisitasapidi juurde. Et kelle asja tuttavam saab mõned vahele jätta, aga muidu võiks, et igapäev midagi uurida olema. Ja tervitatud näited läbi ja siis iga näite või õppija lõpus üles on sa peas pööle panna, siis kõik see pealt, et asja üldse tee läheb, või ikka reendada ja siis siin on mõni üldse nagu pandud selliseks suuremaks, mille tegemiseks on parasegu fantaasiat ja peamorust praale, et nad ei lähe kalati või lihtsalt esitada. Jällegi, et otsest puudust on lihtsalt taha pannud ja siis said pigemalt näitada oleksid ilusele jätta saadat. Selliselt sain sinna pandud. Ülesannetel on raamatu lõpus näidislahendused, aga mitte kõige lihtsamad. Ehk siis, kelle on nagu mõte, et kas midagi lahendada, et siis seal saab ideid, aga samas saab vahel ise tunduvalt kergemini kokku panna. Nüüd võibki siia edisse. Et kuna varane prookis olla üldse midagi kirjutanud, et siis väike algustuvõttus, siis suhteliselt eraldi lükk harjumise jaoks, et ühe mobiili malli näitse, et kuidas oma läistik valmis malli peale panna, et teha päris tähtu üksikud kässe proogi. Aga et saada, et mitte vähekülge, kas menüüge ja muud asjadega sisse rätida. Keda see panna baasi juurde? Võib-olla vaatama õpikust vaikselt vähemalt. Nii, õpik ise. Siin on siis. Proovi liigi vähemaks kirjutatud. Aitse soovitusega 11. klassile. Aga üks kannatab teid nooremate vanematega ka ette võtta. See kliendipoolne ots oli mõeldud veidi võrematele, et saad ka hakkama servel poolega on meid rohkem püsimist, kuigi mitte alati. Et mõnedki juhin, et põhjendali noormeid on mul ka sellega põhjendali ühtnud hakkama saanud. Aga õigemalt jah, pakun keskkooli rahval seda ka. Ja siis
Läks klikkuna ja üksikult võiks käskuda, niimoodi see võib tulema. Nüüd muu selline asjade puhul on pärast teavale, kus see käima panna. Taaskitu lugudega, tegid failis, avastasid ära, võtsid lahti ja praegu üldiselt näitaski. Ma olen üksikult trikid on, mis kliendide serveri poole meidi erinevalt töötavad, aga üldiselt sellega nagu väga väga kurasid võiks olla. Nüüd aga, kui on serveri rakendused, siis mitte või põhjus, miks seda ei saa nii kergesti, oletada. Eli on ka oma lugu võimuse korral, aga mõnes pärast katsetan, mis see mikrofoni taha võiks. Uus mikrofoni katsu ma tagasi tulla. Kohe tavasi tulla mikrofoni pärast. Et siis palgusteemad, kes pole üldse kellegi jokku puutunud, saaks kuskilt vaikalt peale hakata. Ja kõigepealt, kuna ei pruugi ole inimene üldse kõigi jokku puutunud, esimene teritus on esikirjeldus. Eedi poodi osa ja rohkem tal need koostusikud ikka väga jällegi neist juba saada võimalt jätnud, see sisse. Nüüd võõras seltskond, esimene lehekülg, mis tuma nime mõne väärtusega, et see annab õpetajale teada, kellega on tegemist ja lastele ka, et nii toodab. Nii, sellised saab teha võimetada ja ole ilu päeva peale. Nüüd kuna programmeerimiskursa või siiski tegemist, siis ühe juttu lähen teha puurde ja kõige esimene kõige lihtsam, mis me saame teha, on selline, et ta pakk on vastus välja. Kui suures nüüd tuuest versioonist alates soovitas juba, et kui mul ainult teha välja, on ma teagi selle lõputaagi panema, aga siin ma olen lihtsuse mõttes pannud. Et kõige lihtsam selline teha klubike ja kuskil eitab olema koht, kus kohal see tööle panna. Tavaselt tõppused ei kaut, kirjutad fai ära, võtad lahti ja vaatad ikka 3+2. Ehk ei ole midagi käima läinud. Aga need kohti vässi on nagu mitmeid. Üks kõrand kuis, aga mõne on, et laad omale mingi eskuna alla. Ja mul ka võidab masin. Panin X-ampi nimelise keskkonna, laadasin alla, pakkasin lahti, mis tälisin. Ja siis tal tekib omad kataloog. Seal lihtsame juhul käskim X-amp start, mille peale hüppab üks tossiakne lahti, mis vaikselt oma asjadega majandab. Ja on tal kataloog nimega HT2. Ehk siis praegusel juhul on olnud see kette peal katalog X-amp ja avangaust HT2, mille sisse on kõik panna, mis on nähtav. Et ta selle süsteemse täpselt sõlme ei lähe, siis omakord tegin siia kaustaseminar. Tegin kaustaseminar ja sama arvutus KHP, mis oli see lõpiku esimene, siis selle panin ka siia. Ja kui vaatasin tal otsa, serve töötab. Kohalik masin nimega Lokahost, Lokahost. Siin ma näen, mis ma kauta sees on. Lähen failile peale. Failas 3+2. Tema annab mulle 5. Ja kohat ma ära ütlen, et mitte 3, vaid 4+2. Ja nii peaks saama 6. Ehk siis näha, et me tõid tööd. Sellist asjadega võimalik see asjad võimalik katta. Nii. Nüüd asjada võimalikest eelikult teha. Ja kuidas mõni kord on igaks on oma harutus paigal, on see üldse tee lahendus. Põhimõtteliselt saab selle X-ampiga mingi võrgu ette tööle panna,
et ta eriti ei seal stop süsteemiga, sealt läheb tööle ja kui see tõendatab, aga aluselt teha sama masinama liitsamale. Teine variant, nagu kooli oma server, on see koht, kui ka mingis hea meile ei taha teha tööd, amest teast õppijastel oma serveris kirjutusest, saab see tekida turvauk ja jõudusprobleeme. Eesti võrnamatu vende võib mõni kooli pakkuda võõrastele ligipääsu väljapoolt. Mida teed on üsna lahkesti tekkinud tasuta kohti, kus tehad täitsa käima panna. Eks selline tore keskkond on hostinger.ee. Hostinger.ee, kuhu tegin oma tasutaja. Ja täna tegin seal ka ühe alamdomeeni webiseminareisi.es, kus teha sama katsetada. Selle sama viidete alt. Siin on kirjas, et näited. Üks juba tore kaust nimega webiseminar ACS. Ja servere kausta, mis saab teeks välja paistma, sinna, kas seda aset näited teha. Ja võiks see siis püüan ka sinna ligi saada. Kes tahab otsa kooda näha? Selles jaas võttes see kõrgesti, aga PHP kausulist koha ei näe. Aga siin tegin, ma ei tea, kui üldse see on, aga tegin see sinna jaoks üks vaba FTP kasutaja. Et see on kõik aures nagu FTP webiseminar ACS. Kasutaja.webiseminar on see FTP kasutaja nimi ja prooviks seminar. Et endaga pääseb sinna kausti sisse ja saab ka näha, mis moodi need PHP koodid tehtud on. Et niisama töötama saab teda vabalt, aga lähtekood üldiselt teha välja paista ja siis selleks tegin niiseks konto. Ja katsun seda sama lihtsa näite panna ka sinna peljaku üles. Kopeerimus mitte võib olla, ise olen, mitte sõrma siis kasutan InSP-d. InSP-d, ütlen talle masina, siis FTP, veebisema näe ACS, kasutada selline, roo siit ja saan oma kohta sisse. Tegin see serveri kauta ja katsun selle lihtsa arvutada siia panna. Palun tee mulle üks uus kohegi nauguda mul arvutuse lainis kindlasti PHP. Üldjuhul on siis seotud selle keelega. Ja siia siis kõik see lihtsam koodiupike. Ikkama, et O, plus kaks. Ja neid teel on, salvesti ära. Ja vaatame, mis mulle räägitakse selle peale. Pean oma selle sama kausta lahti. Refresh, et näeks, kas mõni faile juurde tekkinud. Ja ongi. Arvutus peab P ja tulemuseks 5. Ja siis võite veendida, et see jupik, kes ma üritasin, läheb seda kus serverist tööle. Jah, see kasutab viisest... Jah, sellega on nagu üllatused, et mõni kõrb on ka see kohalik faide muutmise koht üsna aeglane. Musta vaadab siis pruugema seda Ostingere faili algus täpana. Seal domeen võib näha tüli kooli mingit asja tegema, et päris pikk linnata ette tulla. Aga samas tema proovis FTP-ga ja seda läheb nagu üllatavalt hästi tööle. Kui jälle mitte avata, et seal on mingi sõnakud olemas, aga ma kinnitan lõpus ühe vaadatule, mis selle kohta jätakse. Et siis on üks moodus, kui proovida. Koha peal on kindlasti kiirem, samas üle võrgu just, et on andme igapäeval kätte saadavad, saab kodus teha ja koolist teile muret, et kus masina taga keegi istub ja lehka just olemas ja ise ei pea turvaohkule peale muretsema, et see on selle edavedikene, et mida seal teha saab ja kes see pidas moodi. Et selline tore koht ja võib katsetust, et see on üks toimib. Nii, ja ta siis vaikid selle võimaluste tutvustuse juurde. Mul oli harjumalt, et iga muuta on dollar ees. See võimaldab mul muuta kohta teksti sisse kirjutada. Ida, et ta peaks nii palju need plussmärke ja ülekooma selle muu jaksu sinna toppimine laotekki puhul ette tuleb, et kunagi siis sellist
tähendab välja katsunud kohe, et sealt on see tulevalt ja homme tulnud ja võimaldab üsna hästi tehte ja panna. Ja mis on see, need kohe lähed. Eks on õppilastele suhteliselt aru saadavalt osutanud, et kui tingumus on teine teed, või tingumus on midagi muud ja ents ka kui vajalik on. Teiseks, see väikest asjad. Ja nimelt mugav, aga et viienda mingist asjast alates, peab, et alati peaks olema seatud telefon. On teatud see otsingari server füüsiliselt asub. Ja muud kaugemad pildiserverid on kinne üle maailma laiali. Eba algub, et ma olen tahtnud Tallinna kella ajas seda teha. Ja tahab ka nüüd, et oleks olemas. Ma saan üsna hästi nähtav asi, mis siis kui me tava ajad on midagi uut. Et saab sinna annet panna 24 tunni või saamist tunnit. Minutide sekundid. Ma olen maalt jaoks, et siis ja kõik passan. Ja klaater, mis jaoks ikka on mugavalt tehtav, iga siin. Anna kuskilt sisse. Nüüd erinevalt jaoskiltis, kus leiad olid ID-d. On veel ära saata, on leiad. Ja ta oli kabiline. Ehk siis Eesti-Eli sellise nimega. Ja pärast siis püüda kinni. Kus üles ta lihtsalt saab aru, et tegemist arvuga, kui ma korrutan ja ma olen vastuse läida. Oli sisse ja korrutab ja tuleb mõni käes. Eks see mõne pisike kontus, mis mul selle sinna kirja panema. Või siis hiljem, et ta on kohe hakkas tahandama, et üks asja ei leidu. Kui ta olin, et kui mul ei ole andmeid, ehk siis entisüge ütlemine, et kui ma parameetrit tehta esimese kõrva olemusel või ka siis, kui ma määtsin üheks jätmas, oleme juhul teatel, et tuleb piirastust. Mõni on siis arvutab selle välja. Tolle välja on request, millega ma serveris kinni püüan. Ehk siis, kui on leht avanud, enam andnud sisse, vajutan okkaru. Võib-olla vajatakse leht uuesti ja siis saab ilusti need anna kätte. Samuti alguselt ma olen kohtunud avast get meetodit, ehk siis mul ei ole meetodit määratud vaikumisel. Ja tulemuseks siis ma näen aadressi riva peale, et mis ma seal liigub. Arvutus.php püsimärk tolli võrdub 4. Mul on hea kontrollida, et mis ma mööda seda edasi läheb. Ja alguselt liitamate asjadega pärast veidi keerukamatega. Kinda lõhus, tänne kontrollib, kõike meil on puudu, soovidud tannast kui sisse, muidu saab vastata teile. Ja ma olen kohtud veel, nüüd vahel mõnes ikka võikasid üle minna, olen kuidas juba palju, aga et veidselt kujanduse hiustuse nõgus annab püütakse. Toopi hiemalt siivi osada, jällegi see väga vajal, et selleks, et lehti kokku panna, et saab ilma hakkama. Samas on üsna mugav vahend tsüklit näitamiseks. Tsüklit õpilastele üllatavalt keerulised. Samas for each, ehk mis käib lihtsalt kõik läbi, tundub märgatava kõrvaadama kui valgul korv, kus ma kädekorra numbri järgi jalutan. Ja mida miksini on, aga for each, et võtab viikselt võetelust, et see nagu enamikku reistub. Aga teiste puhul läheb kõik arvamiselt, et mis see indeks on ja kuidas ma saad järgkorra numbri järgi jahte saan. See on tähendus tundusegi, on kaupuda massiiv, et kaasub see tiim massiiv, ehk siis võtmele vastab väärtus, võtanud sisse ja siia saab siis kergesti näed, mis saab on nimetusele vastu hind, kus see hind läheb siis läheb selleks oluleks, mis mis serverisse jõuab ja nimetus, ehk see vastu kartul, see tuleb mul siis silmale nähtavale. Eestiga saan siukse Eesti kokku heitada ja teede arvutada. Ja võitnud nagu ühti käpata. Nüüd on üsna kirjutud kalkulaatorit kokku ehitada, kus hinnad ja kaubad või mis kellegi vajalikud on koolis hindud ja hindud ja muud teemad, millega ette võtta. Nüüd, enne peatükk
nagu suunatud rohkem selle programmeerimise ja kooli kirjutamise harjumiseks ja pandud, aga mis teeb ka meesmärk ise hästi. Et ma jällegi ei kirjuta midagi keerulist sinna, aga ma püüan mingisuguse ilusa valmiskujunduse panna oma lehestikul külge. Kas on selle sama, mis mul siin postetis on võetud üks template mall, või ta mõni teine, seal on kuskil kätte saadava siin, aga et võtta mingisuguse rette olla, siis hakkate sinna omi osi sisse panema. Nüüd see on selles, et kust me sisse lugeda, tegin väikse tekstifaili ja mine teha P-faili, mis siis võttis need annud omale sisse. Ehk siis olene andmeid fail ja rekoerega su näide. Ja kui saan oma andmed oma lehele, on uudised valetada ja jõudnud kuskile kohale. On läbi proovida, et kuidas jõuavad andmed teemi lähele. Siis siin on tava tõudoon, aga teada näevad siin ja vastuvalt on siin näha, kuidas asjad kohale jõuavad. Nüüd oma läbi proovitud, edasi pakku teha jälkeisi, aga võtta see spetsiifiline, et saab neid ühtlikult rahatada. Ühelt tõrmete lahti pakkida, siis võimalikult ära tühendada, et siis, et jääks ühe lähe valmis ja kõik, mis mulle ei meeldi, kõik miski mine. Ja teeks üsna piiratud arv juttu, kus siis kus kujundusfail, mis ei ole teppelis kaasa tulnud, meeldi vanemisegi, aga töötab. Ja saab ühe nii kokku. Ja panen sinna ka menüü, et mis tavad kuhu on ja kus viidata. Ja see on aga failipideks. Ta on teha. Olen nüüd see ülemine ots koos menüüga. Ja mitte tehtmele, mida tegelikult ei ole. Ja ma esitan alati meie preede tunnilaine jaoks. Et tehti mul veel ei ole, aga ma teen lindi valmis. Et praegu, et seda sama paist kohutavad, ma saan sealt juurde kõige võtta. Ja tagu otsis lihtsalt ilu lõpp, et selle valiku see on alles. Üks seda eraldi valetud kokku. Valetud, et töötab ja ikka omoodi. Iga päeva kohta oma tunnid. Kelle on, kus siis koolis see on paras. Vaatame näeb, et see tõesti vaike ootavad, et igal on omad tunnid sõbes. Ja hakkab isema teele. Plus siis tõenäoliselt ma kõrjetsan, et otsigu mõni mai ja kuhu mõned uudised laetavad, et sinna võlge. Sellega saa vaksuline põhimist ja valmib päris igasõik korraliku lehti selle pealt. Ja ütlesin tuleb ka harmine, et kuidas selle koodi hakkama saada. Miks juttu märgid ülem omad? Ehk siis harmine suja tuleb mõlemad ja peatel suja üldse olla ka mõlemad. Aga ise olen nagu lõnud teinud, et mu HTML-i omad teen siis taaselt ülem omad ja peatel juttu märgid, et ta teeb sama tülli. Ja teine asi, et kui ma PHP-s kirjutan, siis kui ma jutumärkide vahe kirjutan, sellisel juhul muutu lähtu saadatakse välja. Kui ma aga panen üle kohad, sellisel juhul trükkib seda tõllele ja muuta sinna sisse ja jahutada välja. Et selline põhjendus on mul, miks ma olen enda teid. Aga hakka teistpidi mõnile võtab neid langjooni saa lees ja katkestab jutud ära, et teistpidi, aga ma seda tükkame püüdnud nagu järgivad ühtemoodi kirjutada. Tehatakse jutumärgid ja siis HTML-i juppimise vahel on igasugused tehatakse trükki välja HTML-i kood, siis HTML-i omadesse panen ka ülevamad. Me ei ole ka pärast poodavad, nüüd hakkan kõik. Igal suuremus õpikus siis andepoosi viides. Ehk siis koht, mis selle õpiku põhil
põhisisust on . Saame näidata , alati teinud Eesti failid , saame sinna vahele . olen nüüdki mõnikord teinud , et seda , noh , see ei kliida mõne pidi tasad kaudu asi . aga nüüd juba see andmebaasi ka koht on ligipääsetavam ja paindlikum , et siis on omad seal võetud . nüüd kui üks amp panna , avasjas on mais kui kõrvalus ja festivalis on ka mais kui kättesaadav . ja näiteks Õppusõitis ka , kes on sealt lookinud . Zoomi puhul testifailid on kättesaadavad , aga andmebaas on veel mitte osutu versioonis , nii et igal pool nii vaba ei ole , aga oli juba lööb kohti ka . ja veskiõlid hakkavad otsast peale pihta . kusjuures ma näitan teile nõnda , et veskiõli aknast käima panna . et kui ei ole seda pehmet vaja minna , käepärast läks liiguks masin , kus tähendab peaks liisama ja sai sellitud , et siis saab rahumeeli veskiõli kirjutada ja vastused kätte saada . aga olemasjast tehes tossi veskiõli ots on suhteliselt tulevapoolne , et siis on see pehmet vaja minna mugav . ja tegin siia hostingeri näitesse , tegin siis ühe andmebaasi , sain talle kasutada nime ja parooli ja seesama tehtud tabel , mis seal eest oli , siis kui aknast läks ära , tuli see tabel just välja . kuulge saab ligi , aga minu perehapäeval ma olen vist mingil hästi pääse . aga kes pärast samas asjad proovib , et siis ma ei oska öelda , et saab olema üks seminar ja siuksed aadressid , mis sealt serveri seest kättesaadavad on , kes asju tahab järgi teha samas kohas . nii , et see väike lehtede tabel , paar rida sisse . igal teatel on ID , pealkirja sisu samuti , mis on aspektis . Et miks ma pehata juttu märku kasutan , kui ma sinna panen vahepeal SQL-i asju , mis küll on , mis on prepared-endid , aga kus mitte , et siis ka seal on need ühevõttes ülekomad ja siis nad ei lähe tülli omavahel . et seepärast võtsin need lahus . näiteks ka tutvustus , mõned päringud , kuidas küsida ühe või teise asja järgi välja . tehtud labelt order by sisu ehk tuleks nad vastavas järjekorras . või siis anda mulle idee järgi . ja kui on vaja muresid , et midagi on asju , siis lihtsalt update on esialgu seal liidiga maha . lihtsalt on lehed või liide või kolm , võtab selle lahti . ostin selle juurde , võtan tähelepanu , et pole hullu , kui mul liide ei lahe teha . ma olen maha ärinud , auto internet on 4 , aga liide ei pea järjest olema . nii , ja siis kuulis ka enamalt harjutus selle kohta , et tehke mingi muu tabel ja seda saame sisse panna . et tegid SQL-i ka mõningane harjumus . jällegi sõltuvalt klassist mõni teistkümne , mõnikümmend minutit toimetamist sellega . ega siis juba pool . X-ampi panna , siis on lokhost ja kasutaja ruut , parool tühi tekst , mida võib kuskil välja mõelda , aga selgus , et on olemas ja siis pärast kohe käepärast . avalik servis peab vaatama , kus ja millised tunnused on . nii , ja nüüd ma just jällegi ühendamise moodused teha , kes on mitu . API-d , vanuteenapeega on olnud MySQL Connect . vana koodi kuskilt võtta , siis see tuleb ikka kuskilt vastuseks . igati tuttav teine , aga tema mureks , et tal ei ole seda prepared statement'i ehk siis kergist tulevad need SQL-i alfakad sisse . et kui ma mõtisklesin , aga kui õpikud kirjutasin , siis nii see versioon oli hästi täies . seal küljes oli ka standardina juba küljes see MySQL ID ehk MySQL improved , millega siis on võimalik panna niimoodi , et mul on prepared statement asjad ära asetatud . tegelikult selle esimese päringu juures seda poleks vaja , aga olen terve õpiku ühte hooda läbi , et seda peaks omale segadusi vaikselt tekitama , et mis ja kus on . ehk siis sama malli järgi ühendus , kusjuures siis tuleb konkreetse masina asukoht , kasutajanimi , parool ja baasi nimi .
päring. Jaan, tule hiljem see välja, et annad sisse panek. Pind parameeter, kust tuleb. Ja siis kuhu muutudes ma väljandu panen ja siis käima. Et veidi pika võitu ka, ma nii saab hakkama. Alternatiiv oli siit kõige nagu PHP data text. Skrida on enam iga pool kätte saada. Ja noh, kirjaks tundub samasugune. Tal isegi on mõni eelis, näiteks, et ma saan korraga võtta terve päringude ja vastuseid ühte muutudesse ja sedasi toimetada. Et siin mõni asja on selle pärast pikem, aga samas tavaliselt saab umbes samamoodi tehtud ja et siin kõik ühe maljärgi see natukest päeva seal juurde. Ja siis päring ja vali keskis fetch. Et see nii kaua, kui on midagi sealt päringust lõpida, on muidugi kõik välja, peagi pääsi kui praegu seal juurde. Ja juurde haatame special charge, ehk kui keegi kolemate meilega paneb mingisuguse suurem väiksem märg ja midagi muud seda vahele, seda kui siia vaikselt tuleb viisaka teemi lähele välja. Mingi võtta võtta üldastatavad, et mis juhtub, kui siin on meil kivele kirjutada. Me haatame fondi või mõdest, kus või jäämalt tulema. Et see on üsna oma arengat tõpp, kui lähetakse kõik läbi proovida, et kas saab midagi sõlme keerata. Me haatame spetsiaalt saavust teha, siis nii kergesti saa sealt asju üldse aega. Siin ma olen ka ärgokestanud siis ja punktidega. Jällegi, mis vajad lõutamast, et taustus oli pluss, mis jätis liitis teksti juurde, siin punkt, mis jälle paneb. Ja lõpus on viisakas jäänud kinni panna. Et muidu tekib paha olukord, kus on palju osatud korrale ja juba kinni minna, siis tuleb mingi teada, et vabandaga, et ma ei oska jääksa teid kenindada. Ja nama otsa on teatud siit Henna tööle panna. Ehk siis ja need rakendused, teen see mingi loetelu, new file, telo.php. Nii. Või siin, nüüd aga pole tähendama need andegi appi. Mõneski kohas on, mõneskõl ja PHP saab asjaselt on localhost. Aga samas siin hostingeri puhul on eraldi nimi. Need eraldi nimed tekib just hostingeri enda üles kirjas. MySQL annab on. MySQL baas osutaja nimi ja VX osutaja nimi siia. Juku on kohutaja, ma panin seda kohuts. Kroonis panin seminar ja näite puhul. Ja siin lokalhosti asemel tuli sisse tore. Tore mysqlhostinger.ee on võistab olema hostingeri koht, kus seda võikese. Nii, alastan ära ja vaatan, kas saab panna kätte. Tervele poolse rakendused. Arvutuselt töötas. Nii, ja võikus tõlnud see loetelu failiselt välja. Lõps, hurra! Et mis tema teatab, mis ma olid anna poosis. Teemad ja seminar. Et siit üks on muude panna. Võib katsata lapsed, kui ta läheb. Eks ta. Vaatame need appidega, siis ta on nendega veel omad üle lapsed vahel, kui on vaja öelda, et tubaga läbi. Ühendus query set main UTF 8 vahe üks ikka võlusõna, mis aitab täppidega hakkama saada. Nii, pani vastava väetuse sisse. NFS. Hurra! Võitis vastu ja asuks itse teadate kohe tööle panna. Nii, nüüd edasi. Andad on nähtud. Aga seda, sinna ma juba haaksin vabalt teha ka veel saabilise lähe. Tangud see peal ja kasutada muuda PHP. Üles on peaks sageli, et tehku mingi muud vabal. Arsid või keegi muud. Ja selleks, et tahaks pärast kergesti päevida, et
seal on palunud pangu sinna reede kriimi ja muutunud valid, et siis saab näha, et ma vaatan, meil on võimalik sättida vastava sisu järgi. Juba. Ja järgmine samm. Järgmine samm siis, et ma näen mitte kõiki korraga, et ma näen ühte teadab korraga. Ma pean saatma selle teate ID mingi vahendiga serverisse. Lingi vajamasti. Ja küsima, et tuleb menüü on omas kohas, aga üksik koha vaatamisel, et kui ma olen ID määratud, siis antku mul selle teate sisu, mis mul on. Kus on seda see ID juures küsimärk, ehk siis lahti juhtud siia kõrsti sisse request ID ja ülekammade vahel ja siis peaaru või MySQL real escape string või sõjata selle koostamisega, et üldiselt saab, aga ikka kui mingi probleem, et 15% lehe vigadest või MySQL sisse äkki MySQL-iga sisse toimused. Aga return statement võiks sellest mõest vabaks võtta, et ta lahutab selle SQL-i keele ja anna osa ja siis peaks saama niimoodi, et siin on ühimärk, siit võtku vastuse request ID, eks see teate number, mida ma tahan ja see siis I, ehk integer, see siis vähendab, et see string text ja table vajan, et see võtaks arvuna vastu. Õpilaste vahe näiteks võtta koomiksid selle nähtuse juures. Eks siis väike koomiks. Robert Table. Et otsingu peab välja tulema. Siis saad õppiselt seda vaadata. Nii. Et lugege see läbi. Ja vaadake, et mis seal valdaks olema. Ta on klassiste võlgede oskusest, see võtab veidi aega selle läbi mõtisklemine. Aga kui kellegi on hea esimese tajuloga, siis võib kesti värku anda. Eks siis näide koolist. Ja õpeta korrad, et on mure, õppise ja siis küsib lapsevanema käest, et kas sa tõesti paned oma poole nimeks Robert, ülavaas, olki semikoolon, drop tape, student, semikoolon ja kaks nii särki. Eks see kui tüüpiline koodiõpik ja millega saab siis meie süsteeme rikke ajada. Selle jälle tarjab, et käsklus lõpeb ära. Roberti kohtselt, siis uus käsklus, see püüab saada lahti stopelist. Lõppu kaks miinust, mis on SQL-is kommentaarimärk, et kuigi see käsklus jätkub, siis seda võetaks. Ehkki nii on üks voodus, kui saan mingid pahatlikke asju siia vahel toppida. Eriti kui see õppilise nimi ei tule mitte õigist, vaid ta suutub kuidagi see andmebaasi haavestada, inimene kontrollita, et kas ikka normaalne nimi on, siis võib näiteks kevadel eksami lehtede välja lõppimise ajal kevad paha tähendada selline näide. Nii, et see komiks, millega õppis tuleta meelde, et üldiselt on osulik vaadata, mis reibist tulad või vähemalt kui sa edit mõndele tarkide, siis saab piida täna, et näiteks, et siit lähevad läbi ainult arvud, siis nad ei taas, et miski tullu paha teha. Selline. Ja siis me saame vaadata oma teateid ja nemad oskavad seda toimetada. Ühenduse koodjuk nagu see ikka oli ja ühe teise kaudu. Panen selle kopeeri sinna veidu ka välja, et siis saate veenduda, et see sinna poosi panite. Mis ei ole mea palju vastu võtta, et panete, et ta on käidutab. Nii, et ma ei mõelda, et vaatamine. Ja varastan ära selle esimese ühenduse rea,
ja mis ongi hoida panna edaspidi, aga kui sa on püüdnud hoida, et on ühed failid korraga koos, et siis on õppuritel kergem lugeda, et mis seal toimub. Vaatamine teha P samast serverist. Lähen teate peale. Näitab selle lehe andmeid. Tõnda moodi võib teha ümber käia. Et selle lehe siis õppest üles annaks enamasti jälle midagi samas panna. Kus üles on olnud selline, kus juba suures on pilt. Koera pilt näiteks. Eks siis pilt, mis on ise vabalt veebis, oma pika aadressiga. Aadad peale, kus ta saa asub. Et koot ehtile peal tuleksid siis vastavad pildid ehtumale koos koera nime kirjadusega. Et sellega on rõõmusõikus teledust. Selle pildid pildid keegi kätte saab ja kuidas midagi vahed ühte see harjub selle. Ega see on. Nii, aga nüüd juba natuke tülitam. Ehk on, et isamine. Võrreldes isamiselt, isale on võtselt lihtne võrreldes muutmisele, mis sa kipu õpilastele päris kõvasti peavad tekima. Aga esialt sa võtsin isamise, ehk siis koht, kus ma saan midagi juurde kirjutada. Ja sama lehele, mõnikord ma olen see jaganud ka mitmes paigiks ja allpoolsete säilites ka. Olen jaganud mitmeks, aga siin olen pannud ühte, et mingi valiku peale tavaneks isamise koht. Ole siis ära poole siis koht, kus asja peale suvab. Sest kui olin sätt lause, kui tõmpas seda, mis väärtused. Kus oles siis, nii nagu ma olin siin meil nimed, et oled peadiga sisu, ma olin siis siin. Tuleks siit peadiga sisu, endaks kohtuleks kuhtab palat visse. Sest ta oma moodi mõte heidel siin. Saadab mind uuesti samale lehele. Kui ma lisan, on mida teada, kui ma tavan lehele korra, teise avamise hetkel ta sinna peale ja mitte veel avan lõpuni, vaid saadab uuesti samale lehele, ehk uue refleksiga ei paneks taas sama rida üle sisse. Aga ma võin see kinni ja mõngivad soovitada eksit. See ei ole ohtlik, kui ma väiks kohtuvest, kus ma oleks, et ilma ogimata hooga ma ei saa, kas on kuussuseks, et mõni saata näiteks tellentiga minna lehele sisse ja vastavad ühe välja võtta. Selline koht ma omaks asjade korda hetkimisega. Nii on juht. Kust on isegi lihtsam, et kui on ID olemas, kustutab ära. Kui ID ei ole, siis sa saad kustutada ka ei saa midagi juht, sa saad ette klausa kohe saa vaja. Ja nüüd juba lehte, mis püüaks siis ja siis teate, et sinna juurde panna, kui mulle saab ka maha võtma. Selle pole üleks ja selle kaltis ootan, et iga üks on kaupool kõhele. Kisame see lehti. Ja samas see kousta. New file. Kisamine. Okei. Okay. Lasta. Ja tõenäoliselt näppa ära selle ühenduse juhtisest oli jällegi kohalikud. Ja asja. Nii. Ja siis vaatame, mis see leht on selle peal teeb. Siis saame selle. Ja... Siis saame peal. Nii. Siis on. Ja aga. Nii, lisameks. Väikse ärku ja kontrolli. Ehk siis iga üks palun, et paneks siia oma nimese teate. Et... Ka. Ja sitten on niin, että se on niin, että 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 on ni
kui vanad tahad, on kas midagi tavast, aga et näeks, et kas see kõrste see jäädusega on ja palju teate see jõuab. Siis väikene ärkõra kontrolli. Palun postitage iga üks peale värskelt tehtud lennele ja lehavad eskusiine. Kui me vaatame, siia võib ka märkunda, kui jääte, et see väike on kohale jõudnud. Vastu me refreshi vaatame, kas te jaotud on sellest olemas. Nüüd põhtab siin olema. Olemasti 10 minuti rohkem, ma ei ole seda maha. 10 inimest. Et katsuks siis siia 10 minuti jääle kokku saada. Tegin siia jaotud lähel. Kui tähele refreshi, kui keegi on siia midagi kandnud, siis see peaks aktiveerima. Urmas kirjutas. Ja mängu, mis ta kirjutas. Ja värgi. Aha! See on mingi kaua läsi igatahes. Mõttel sõjas, mille vaatame esimese hooga ja mõista vastust andes. Ta kurtas. Mingi asjaga läbi, aga mida ta pehapees lõppakõrst peab vaatustada, et see on ka mingi selline maksinti või taalist. Mida ta peaks saama üks vastuse kätte. Nii, ja vaatame. Peale Urma see ka mõnida või tuleb. Üks on olemas, eks saab mõne veel. Maksint, aga enne kui ma jälgi proovin, enne ei ole ka arvata. Kolm alle käes. Ja pildi peale, kui tehab peale asja kohta küsimus, on kõrgest ja siia, sest tegemist siiski peaks olla sõmi järgi ka, et elegu ka enda arvata järgi. Ma ei pea kirjuta kõrgesti, et üks on Eesti saaks mõeldud koht. Eesti on ühtma andnud koht. Maksint on kuus, ostus ootu numbre, see on see infiniti. Siis see pidi olema mingi tore tehe arvatavasti mingit asjadest, kuigi ootu numbre ja anna viis sümbolit. Ja jään vastu see võrgu praegu seisuga. Tule lõpus, et teistele Ainepakkele kõik, mis sa said. Mina, kui sa jõud olemas, see on tehti raasel eesti kokku. Kõik võib võtama, kus tuleb rõnasti pidu, rõnasti rõõrupidu või mõni võeta võtmine, et saab süksu teada, tuleb eesti kokku. Üks läht, see on lihtsalt kuju tuli läht, et seal kuupeal selles kohas on tore asja. Siis on kusagil leht, kus keegi saab oma asju sidestada, aga ei täidata. Ehk ma panen peale kirja, siis üldse tõne vaad juba nägema, et ja peale läksin, peale seda mingiselt kätte. Üks on maa, mingi leht, siin veel lõgimiskohtu pole teinud, me lihtsalt leht, mille aadest siin võrrad ei tea, üldsemõne on, et seal on näevadek, kes on. Üks peab oma kohe, et seal on rohkel küllab palju settimist, et me paika saab. Küllab palju settimist, ja siis teie tabel, mis isetame meid sõnade lugu, mis on kõrgas, et mina miski toimub ja siis saab aegade järgi rõtta panna, et siis ma võimalik midagi vahel lisada nõnda moodi, et ma saab panen talle selle kella, mille panna. Ja kui põisikus kunagi
aga huvi eri on umbes sinna kuskile vahele ja seal ei ole oma teerekorda. Jälle asi, millega rahval on tundpool kindlasti tegemist, aga samas tulemas üsna reaalne, millega on täitsa pitte hakata ja millestki on mõnigi on seda konkreetse peavais ettevõttes olet puutkinud pärast. Et selline tõepatud koht. Nüüd muutmine võib olla võimatult kiireline, aga püüdsin veel rahvalliseks see näite teha, kus ma olen sõttu teha raskunud muutu edemata. Siit kogudega on läbi mänginud, saab panna tavalu ja siis keegi saab hakata võnke lisama sellega. Läheb tõhapteid lause, et selline lähikülestik, millega nagu raamatuda, muud asju juurde, aga see on juba niisugune pikem tegemine ja kus tuleb, kus see siis pidevalt ma siia kõrvale asjandeks, kus valitakse koolpeale vangit, et rahvas teed neid laulda näitad ette, ja siis kõrval katavisel hoitavad teed teist lähti kõrvale, et kohe peale kokku saab nagu see mitu läbi tehtud jällegi tuttavaks, millega siis midagi on võimalik. Et nii kui tõevata peab, siis kukkub ühe valgusakenduse. Juurde siis mõnda näide, et mida saab teha. Näiteks kui see võtab kohta automaatu ja mõni muudikki, kus on võimalik ka. Ma sisse panna ja arvutada ja tulemast näha, et see on sõike nii-öelda töövahetus. Suurem näiterakendus on mul jalgatu eksami haldamise rakendus. See on selle järgi see, et püütud see juba enda moodi maatsed läbi mõelda, et kui ma tahan veidi lähti teha, et mis mul kõik olla võiks. Et see koodi kirjutamine, eks andmete koodi seadmine, mis see on, et see on üks osa sellest, aga et välja mõelda, kes ja mida üldse peaks tegema, millised rollid kasutajatel, mida keegi teha saab, millised lehed on, kus nad välja näevad, kus selles soovitakse sageli pastakati paperit, et see on nagu veebi tegemise üks värvete lähti osa, mida programmikirjutajad kipuvad ära ole hindama, aga mida koolis hea läbi teha. Ja siis ma kujundus, siis mõelda, et annet on ühe või mille mitmes tabelis, et mis tuubad ma olen tüüpi, aga siis võib nagu südame rahaga midagi tegema hakata. Ja siis omast on valmis, õigub, et lähemaste kolmandik tööd on veel. Ehk siis kõigepealt, et kas tegijad saad hakkama, mis oma parandada ja lõpuks siis ka need, kelle asja on mõeldud. Minu saad tappis tekib saavele hulk üllatusi, milleks ei ole kõik saavalt. See on väike ring ja see on püütud ka siin mängida. Kus on seda on kaks varianti. Lihtsam muudub sellest kohtpõttist, mis on seal lehe peal. Et seal on näiteks lihtne Ihte kohe mängi seletusi, nüüd oli pikk link, ehk siis esime oodate, mis siin on. Seal on sama asi pikkavalt üles kirjelda, et kui on kas mingi ehkukurdus, üles külikoolis kasutan, et siis on üks tähed sammu läbi võtta, et kuidas midagi, mis millel järgneb, mida ma kontrollin, nüüd ka see skeem välja näeb, mis kuski juhtub, et kõigepealt jõuab mõned skeemis, siis natuke pikem, et siis seisundid ja tegevused ja kolmas samm, mis vajab veel pikalt, et see, kus ma olen juures ka annebaasi olukorrat välja kuulendada, et mis tabelist, mis tuubast mingi asja välja paistab. Selline sõtt on. Ja see sõtt on juba hea onnik põhjusseda, mida kannatab vahendada enda oskuste peale. Nii, ja kui ta on need olnud
näevad suurema hoopikust ette. Nüüd uurin, et kui paljud, kes teist on keist tahaks lähiajal teha et soovida. Aga kogu need olgas, kes on juba ise käinud või kelle on see uul, et mis mulle või kunda see keel on oma jätnud. Ja seminaari samuti oletud. Ja kommenteerida. Et selline materjal siis mõtti vaksast tagasi kokku pandud, aga peate põhjas ruukides, see võiks kõik mõnda ka leti teed. Ja kes selle läbi teeb, sellel on ei saa mitte lasuta rakenduse loomise loogamus olemas, aga uuri piires ja loogamale. Nii, ja kui muid küsimus ei paist olevat, siis ahaa, kas mõtled, et kõrguse lõpu surmas teatud, et mis arv oli, 9, kooda, kooda 10, 9, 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
Natsiga on siis ainult samapäisegi tänavad kotpallispark. Ja võigadus, me võtme aalimitsa täis ja rahvale, et kuulemast.